Une demi-lune luisait sur des blocs de granit lisse qu'elle teintait d'argent. Seul le clapotis des eaux sombres de la rivière et le bruissement des arbres de la forêt proche venaient rompre le silence. Dans l'obscurité, il y eut un frémissement, et de tous côtés surgirent des ombres agiles qui se glissèrent furtivement sur les pierres. Des griffes nues étincelèrent au clair de lune. Des yeux méfiants jetèrent des éclats ambrés, puis, comme si elles obéissaient à un signal muet, les balles s'attaquèrent. Les rochers fourmillèrent soudain de chats qui se battaient en poussant des cris aigus. Au centre de ce tourbillon de fourrure, de griffes, un énorme animal moucheté au pelage sombre plaqua au sol un matou brun olivâtre avant de relever la tête triomphale. « Cœur de chêne !» gronda le chat tiré. « Comment oses-tu chasser sur notre territoire? Les rochers du soleil appartiennent au clan du tonnerre. » « Désolé, Griffe de tigre, ce sera un nouveau terrain de chasse du clan de la rivière, » cracha le matou brun. Un miaulement inquiet retentit sur la berge, à la fois perçant et chargé d'angoisse. D'autres guerriers du clan de la rivière rapprochent. « Attention !» Griffe de tigre fit volte-face et vit sous les rochers des corps luisants d'humidité et se glisser hors de l'eau. Les troupes ennemies remontèrent la rive en silence, se jetant dans la bataille sans même s'ébrouer. Le chat tiré au poil sombre foudroya Cœur de chêne du regard. « Vous avez beau nager comme des poissons, toi et tes guerriers, vous n'avez rien à faire dans cette forêt. » Les lèvres retroussées, il montra les dents à l'animal qui luttait pour se dégager. Le cri désespéré d'une chatte du clan de la rivière s'éleva au-dessus du vacarme. Un félin au corps noueux l'avait plaqué sur le ventre. Il lui sautait menant à la gorge, la mâchoire encore ruisselante d'eau après sa traversée. Griffe de tigre entendit le hurlement et relâcha Cœur de chêne. D'un bond puissant, il fit rouler le guerrier ennemi loin de la femelle. « Vite, Basil de souris, sauve-toi !» lui ordonna-t-il avant de se tourner vers le mâle qui l'avait menacé. Elle se releva, une profonde entaille à l'épaule, et s'éloigna à toute allure grimaçante. Derrière elle, le chat tiré cracha. Le matou du clan de la rivière lui avait tailladé le nez. Le sang l'aveugla un instant, mais il se jeta quand même en avant pour planter ses dents dans la patte arrière de son adversaire. L'animal poussa un hurlement, mais parvint à se dégager. « Griffe de tigre !» hurla un félin à la queue aussi rose que le pelage de renard. « C'est peine perdue, les guerriers du clan de la rivière sont trop nombreux. »« Non, Plume Rose, le clan du tonnerre ne sera jamais battu, » lui répondit le chat moucheté qui le rejoignit en quelques bonds. « Ici, c'est notre territoire. » Il secoua la tête avec impatience. Le sang qui coulait sur son large museau noir éclaboussa les rochers de gouttes écarlates. « Le clan sera honoré ton courage, Griffe de tigre, mais nous ne pouvons pas nous permettre de perdre d'autres combattants, » insista Plume Rose. Jamais l'Étoile bleue ne demanderait à ses guerriers de mener une lutte aussi inégale. Nous aurons l'occasion de nous venger. Il soutint calmement le regard ambré de Griffe de tigre, recula et sauta sur un rocher à la lisière de la forêt. « Repliez-vous, clan du tonnerre, repliez-vous » hurla-t-il. Aussitôt, ses traits se démenèrent pour échapper à leurs adversaires. Crachant et montrant les crocs, elles battirent en retraite à la suite de Plume Rose. L'espace d'un instant, les chats du clan de la rivière semblèrent déconcertés. La victoire était-elle donc si facile? Cœur de chêne poussa un moment de jubilation. Dès qu'ils l'entendirent, les guerriers ennemis joignirent leur voix à celle de leur lieutenant pour crier victoire. Plume Rose balaya ses troupes du regard. D'un mouvement de la queue, il fit signal et les chats du clan du tonnerre dévalèrent la pente à l'autre extrémité des rochers du soleil, avant de disparaître entre les arbres. Griffe de tigre fut le premier à partir. Il marqua une hésitation à l'oreille du bois et se retourna pour regarder le champ de bataille ensanglanté. L'air sombre, les yeux plissés de fureur, et il suivit les siens dans la forêt silencieuse. Assise seule dans une clairière déserte, une vieille femelle grise fixait le ciel clair de la nuit. Tout autour d'elle, dans l'obscurité, elle entendait respirer des félins endormis. Surgit d'un coin sombre, une petite chatte égale des tortues s'avança à pas feutrés. La bête grise inclina la tête en signe de bienvenue. « Comment va pas les souris ?» demanda-t-elle. « Ses blessures sont profondes, Étoile bleue, » répondit la chatte écaille qui s'assit sur l'herbe fraîche reposée. Mais elle est jeune et robuste, elle guérira vite. Et les autres? Ils se rétabliront eux aussi. Étoile bleue soupira. « Nous avons de la chance de l'avoir perdu aucun de nos guerriers cette fois-ci. Tu es une excellente guérisseuse, petite feuille. » Elle pencha de nouveau la tête pour observer les étoiles. La défaite de ses sœurs me trouble. Jamais le clan du tonnerre n'a été battu sur son territoire depuis que je suis à sa tête. Les temps sont durs pour la tribu. La saison des feuilles nouvelles est tardive et des petits moins nombreux. Le clan a besoin de nouveaux guerriers pour pouvoir survivre. Mais on n'en a encore qu'au début de l'année, fit remarquer sa cadette. Il y aura d'autres petits à la saison des feuilles vertes.
La chatte grise haussa ses larges épaules. Peut-être. Mais former des guerriers prend du temps. Le clan du tonnerre manque de combattants pour défendre son territoire. Tu m'interroges le clan des étoiles murmura Petite Feuille, les yeux fixés et aussi sur la traînée lumineuse qui scintillait là-haut dans le ciel sombre. Oui, la sagesse des guerriers d'autrefois nous aide d'un grand secours. Le clan des étoiles s'est-il adressé à toi dernièrement? Pas depuis quelques minutes. Une étoile filante scintilla soudain au-dessus des cieux. La queue de la guérisseuse frémit, son échine se hérissa. Les oreilles d'étoile bleue se dressèrent, mais resta silencieuse tandis que Petite Feuille continua à fixer le ciel. Au bout d'un instant, la chatte d'écaille baissa la tête et se tourna vers la grille. C'était un message des étoiles, souffla-t-elle, le regard perdu dans le val. Seul le feu sauvera notre clan. Le feu? Répéta l'étoile bleue. Toutes les tribus le craignent. Comment pourrait-il nous sauver? Petite Feuille secoua la tête. Je ne sais pas, mais c'est le message que nos ancêtres ont choisi de me faire parvenir. Le chef du clan du tonnerre posa ses yeux d'un bleu limpide sur la guérisseuse. Tu ne t'es jamais trompé, Petite Feuille. Les anciens ont parlé. Il en sera donc ainsi. Le feu sauvera notre clan.